Dla mnie ten proces tworzenia obrazów o tematyce łemkowskiej to jest takim właściwie obowiązek. Ja jako artysta, malarz czuję, że muszę coś może nie dać społeczności, tylko coś zostawić może po sobie dla tej społeczności. Gdzieś tam taka duma może wewnątrz mnie tkwiła i zawsze chciałem to jakoś pokazać, ale nigdy nie wiedziałem, od jakiej strony mogę to rozpocząć. I właśnie dziadek był tym punktem wyjścia, który rozpędził mnie do pokazywania jakby szerzej kultury łemkowskiej w moim malarstwie. Właściwie cały czas poznaję jakieś drobne detale, czy to właśnie detale stroju, czy detale jakiejś historii, legend, też właśnie takiej wiary ludowej. I myślę, że właśnie ten cykl łemkowski jest jednym z moich najważniejszych projektów, który właściwie będę, mam nadzieję, że do końca życia rozwijał.